Haleluya. Haleluya. Ia le tu nei tai au. A tala fatu nei tai au sua famar malo Yesu Keriso. Ia foi mana malo le aingo Keriso le nei tai au. Malo a foi lau mo le anga le leifa so le tu lo se foi me se foi se ola. Foi ona tato toe mafuta e lungo le tato por kalame pe ona. Ia foi ia so lua vai aso titasi. E la tai au e whaatalo fatu. Ia ile pa ia fo ima le mamalo le tātou tunu. I whapena fo ina whafonga mai le tai au. Aloha fo i lau maua. Whaftai le lofo maleanga le leo le tua. O leo wa tātou ia i fo i. Ia ile lona tono masino le neto sanga lu afe lu sumo le ono. Ma lofo lau ma lofo ato toa le foa mata ona. Le foa mata ona la altau sanga. E vave ala le alo le tau sanga ma e vave fo yaso. O por kalame fo ia le tua. Ia. Ele i whaia sei se tūma te i por kalame le tua pēa o ina. Ina o mai. Nei tai au. Ia. Whaatalo whātu i pa ia. Mesa fo ina mamalo le tātu a inga le nei tai au. Ia. Fia fo ina loto ma le anganga le nei tai au. E whaatalo whātu ma ofor whātu. Ia. Ile pa ia fo ina le mamalo le tātu a inga. Ua ma whai fo i ona tātu ia i le nei tai au. Ia, e tali tonu a le manatu ma le malangona. Ia, whapena lava ona iai le atua e so se mea tātou te iai. O ia lava o le atua e whi so soni ina i tātou. Ia lava o le atua na te letu la fo ina fo i tātou. O mea umma tātou te iai. E iai lava le atua whatasi mai tātou. A le reita au. Ia, whatalo whatu mo whatu. Manatu o le a tātou sina musika lea, ia a matamata ele tātou por kalame le tai au. Mene, Haleluya. Ia leli.
Aleluia. Amen. Aleluia. Ia le tua le reta iau, whaatano whaatu i le tātou ainga o angai me lunga le tātou porkalame. Au whatau leo sunga le whaatonu, ia lau sunga Pastor Mike, ia ai me se foi le tātou wala leo i lunga le tātou walisi wasala laupa o lunga le tātou TV Kerisiano. Ai me se foi o le tinai anatongia, ia manisi foi o le tātou ainga lo whapenao na angai me lunga le tātou porkalame le reta iau, ia le tua. E la ngona le nganga whaftai ma le nganga vivia e le loto i le li. Ona e au au na tātou whaftai le tua ona lo nanga le leimolo na lofa whasafua. Le lofa nao le tua e mawhai ei ona whaali mai a te tātou o mea ia wa angai mai ma mea wa tutupu o mea wa whape nao na tātou wawa i atu iai le larolangi ma lo na angai mai temi nei. Ai e awa o na longo pea le tātou ainga, o le tau longa le upo le atua tupu ailo whaatutua, o le tau longo fo i le afionga le atua e tupu ai fo i lo tātou whaatutua, mo le tātou talitonu i le li. Talo whaatu fo i lau sunga le whawhengainga, lau sunga tito o lueva, maftai fo i ni mafuta mai nei tai au. O lo tātou i le tātou mta upu o le mataala matatalo, amene. Pei o lesi nei mta upu sa tu ina ama te talo atu i le atua, i le na whasino manga e me se fo e se mata upa ta tala noa e mo le nei vai tau, po le nei foi vai tenu o tātou iai. O na eawa o na tātou ta pena mo tātou sauni i so staimi. A wā tātou te leiloa po feo iai le fina ngalo le atua e lo soifua mo lo wohuna. Ani lea no o mai alawa lava ta pena ma lava sauni i tātou. Amene. Ono le iai le tātou wha moe po le taunu ungo le soifuanga ma le olanga le tātou te anga i atu iai. O le sini au tū fo i maripongai lea o lo tau mawhai mo lo tātou tau mawhai le ola e wha avavau. Amene, e leila wa seisi unga po seisi me o lo tātou tau mawhai ai i lo olanga sa ili mo lo olanga tau mawhai i le atua. Ina ia tātou sauwhanga i le ola ma le manuia wa umma o na saunia ma tāpena ina e le atua mo i tātou. Au tai au la nei e isin mata upu leo te fia whasoa tu ia o tai au nei. Le fwoi tātou whaala leo lua le tātou mata upu. Ai fia whasosani me fwoi tātou mata upu. Ta latu leo noa e te whasoa mai eia mai ko meni mai fwoi lunga le tātou porkalame. Ia e whasosani ina le tātou mata upu le tai au. Amene. Ile e saka rialo na tā upu se fwoi wha. Au tatala noa toi whapea ia te ono nisi nei o profeta le tua e whengenga tuai. Na whaali iai le atua pe na whaali iai le atua ia te ilato. Au iai tu tonu le nua o Israelu i meo le atu tupu i tau sanga amuli po tau sanga nei ngata ai, po aso nei ngata ai o tato iai. Amene. A whapela na whaali pe fo i ole, e pe fo ino o tata noa tu ia te oelwa ia so tua na ia tu i le whaalinga na ave ia tāni elu.
Amene, tu o whenginga tua. Ia leo tātou wa aia koe ngai ko Kongo Middle East, ma le tau olo wha ngā solo le teimile nei. Amene. E peila o ia te ta ia ngai ai o tātou manatu mo tātou longona. Aleluia. Ina ia tātou wa aima i o tātou mata i tuina mea uma wa tutupu i tonu o Israel. Wa ole wati lepo, ole nuu leo le atua. E time uma iai ia poroka lame mafuafuanga uma le atua i tonu o lona nuu. Aleluia. A te ala nei o te whiwha soi at oe ma o te whia te tala nofo i at oe i le tusi saka real me tau pa sumarwha. O lo iai nā le leo tala o le tusi whai mai o le mālo le Mesia o le tauwi o e ita ia Yerusalema o lo la tau li liu mai i le li. Amene. E peila o na e pe foi la ona fa malosi at oe ma le tātou aina. E pe foi o le whamanuia le atua le na awe le tangata pe a whamanuia ia Israel. Ono le mata upu leo lo wha pe na ona ta oto e tonu le fina ngalo le atua. O lona nuua o le i oi mata po le whengai ngā le atua ma Israel una wha atino ina i tua whengai ngā tua iala ia Abrahamo. E le mawhaila ona tawa wa ese ina e le atua lona nu. E mo iale ala e tatu te wa i atua le kau Israelu ma una laifo e tu Israelu ia mo le polo kalame le atua, ma le whata unuino wholofolanga le atua e tutono lona nuu. Amen. E peila ona tau po suma le whale lau te fia whasoa te ia o te au nei, whai mai, whauta, o le ao mai le aso i Ova, e tu whaina i tutono ia te oeolo oa o le avetea. A wao te whapotopoto ina nu uma e tau mai Jerusalema, e a ea le a ai, e vetea foi fale, ma fetoso ina fafine, e tai whatangata o tawaina le tasi vaengo le a ai, a wea to toyo le nu, e le whate e se ina i la tau le a ai. Amede, o le vaengo muala le leo te fiatala noa te iata oi. O leo perfeta mai Sakaria, na ave le perfetanga, na ave whailoa i le atua ya Sakaria tu o le whengenga tua, o lea watau nu uli taimile ne. A wawhai mai whauta, a whapea nei loa i perfeta i whengenga tuai, le taunu ungo le lalolangi, ma le whanga solonga le porokalambea le atua, leo tātou i le taimile ne. E awa o le tātou mata ala mo tātou te talo. Amene. Tātou sauni mo tātou tāpena, wa tātou te leiloa po le ala taimi au le ale aso, a le a fo ele i tūla. Ai au na wha manatu ma to e tu wat fo ele le e au tafa o oi, ma tātou uma. Ina ia tātou wawa aianga ai ai, ma i whapena ona tātou, te talo mo tātou tu ina atu i le atua, i lana wha sino manga malanga taita inga ia te tātou, ina ia wha iloa atu ia te oe, ma whailoa mai a te oe ale le so sani rona nganga pa i e lunga ia te tātou. Mea i o whapena ona tutupu mai ma mea wari ali mai temi nei. Lele whai mai e le profeta o Sakaria. Amen. Whai mai. Whaauta o le ao o mai le aso i Ova e tu whai nai tu tonu ia te oe o lo oa o le avetea. O ai le whatatauanga i e le whaupunga lea. O ai le whatatauanga i e le perfetanga lea. E whatatauanga i tu tonu Israelu. Amene. A wafa mai whaauta, o le ao o mai le aso i Ova, e tu whai nai i tu tonu ia te oeolo oa o le avetea. O le oa umala o Israelu le ko kongu i tu tonu o Israelu. La iei le taimi o le a walete whafonga mai, o le a ave whaatangata o tawaina ai tangata Israelu. Amene. Pe a o ina whata unuina fuafuanga por kalamea le atua. Aleluia. Le ala whai mai i le whai upo e lua. A wao te whapotopoto o ina nu uma e tau mai Jerusalema. E a ea le a ai. E ve te a foi fale. Ma fetoso ina whawhine. E tai whaatangata o tawa ina le tasi vaengo le a ai. A oe to toi le nuu. E le whaate e se ina i la tau le a ai. E la le si vaengo le nuu e ave whaatangata o tawa ina. E whapena foi la ma whawhine ma teine. E ave whaatangata o tawaina. A oisi la tangata o le nu Israel. Foi me e kokoe e kokongu i e le avesea. Amene. Lona winga. E aulana tātou wawa ai ai i. Ma tātou. Mata i tuwina le leia. E ele taimi e whapena o na whaapotopoto mai ai nu. O atu nu mamano. E o mai e o sa whai ma whapenga o ngā lako attackinga Israel. Amene.
Ono lo ye fo ile fa perfitanga e ye le vanu e o mai ma lo manu uong fa ko poko le ile vangule. Ma sauni lo attack Israel pe sauni lo e o fa Israel. Alleluia. Peila ona e fa fonga mai le upurta anu fa mai a wate fa poto ina no uma tau mai Jerusalem. E a ele ai. E vete foi fale. Ma fe toso ina fa fine. E tai fa tanga to waina le tasi va engole ai. A we to toyo le nu e le fate e se ina ila tore ai we no le sila va inga de por a fo Israel we ave fata nga to ina ia au le si a fo pe ngo fo ye ko kongo lu amen a fa taula fa yo poe alleluia a fa taula fa yo pe to we mai ona fio atu le o Jehova tau mai anu e pe o le aso ne tawai o ye ile aso le tawa e tu ona ao i le aso i lunga o le mongo o olive. O lo fea ngai ma Jerusalem mai ngā ngae. E vailua i na fo i le mongo o olive i to tonu i sa sae, masi sifo. O le vanu te le lava lea, e te atu le tasi tu o le mongo i le isi, i le tu i mātu, ma le tasi ona tu i le tu i tonga. Amene, kako wa aila ia. E iaila ngu ula tau te osofa ia, pe lato te fa pe na ona lato oso fa ia Israelu ma lato ave fa tanga to waina Israelu ma lato betea le oa ma le tama aingo Israelu alleluia ai afio mai loa le li au malonu alleluia amen per por kalamena le tu lo ye temi nemer fa ta oto mai al fuanga le tu le la lolang alleluia ona fio mai lo leo le tua wa au ma Israel wa fa tau le le fa upa tolu ne fa mai ai ona fio atu le o Jehova tau mai anu wai mu ia o mu ia si kaua pe fa sanga kau ya Israel o le atu vai ai loa yes le li le langi le ne ma fe so swani lo i lo nu amen alleluia fe so swani lo le atu i lo nu ai sia on le whengainga. E le mawhaila, a whapena osi le lua whengainga. E le mawhai o ngā osi le lua whengainga, e kaukoi ma moku lua whengainga. Amen. Whatita inga po se urungali. Alleluia. Na osi le lua whengainga, ma osi le tātou whengainga. Ma le whapena ona lua whaatisia. Na osia la i luma o le atua, ma le sakala meta le whapoiponga, o le whamauwha i longa o le whengainga o osia i luma o le atua. Alleluia. E peila o lumala o le atua malana sila. O le atua ele soli whiangaina. Amene. A tā mau ele atua po osi ele atua se whiangaina. E tā ofi ele atua le whiangaina. Po le ala le o ese, po le ala le ngona o le atua ia. Ele mawhai ona toia. Ele mawhai ona toia suia le finangalo o le atua ona o le upua o sau mai le fofonga o le atua. Ano foi mai le atua la upu le foi mai se ilonga whatau nuina le mea o whetalai i le atua. Alleluia. O le whengainga la le atua ma Israel. E le mawhai ona toi suia se tasi esia ona o le whengainga ua mautu ma mausali. Ona o le whengainga na whaia le atua. Ele i mafua maila ona o le tangata na mafua e na fua i le whengainga. O le whengainga na mafua mai ona o le finangalo o le atua. Alleluia. E peila le foi mai tatou mta uputa yaune. Alleluia. Amen. Le ana foi mai i le fai upe tonu. Ona fio atu le o Jehova tau mai anu. E pei o le aso na tawai o i le aso le taua. E tu ona au i le aso i lungo o le mongo o olive. Peila o i le alae e mai en fa mau ninga o le mta upule. O le maunga o olive na fio ai Jesu i le lagi. O le maunga foile o olive to e fio mai Jesu koe ku vai e lunga i. Alleluia. A wa lefa i mele fai upo e fa e tu ona au i le aso i lunga o le maunga o olive. O lo fea ngai mai Jerusalem mai ngā ngai. E vai lua ina fo i le maunga o olive e tonu i sa sae. Masi sifo. O le vanu te le lava. E te atu le tasi tu. E te atu le tasi tu o le maunga i le tu i mātu. Ma le tasi ona i tu i le tu i tonga. Ona o tauso sola le i le vanu o yo luma. A wa e pa ia a sela i le vanu o maunga. To te so sola foi.
pe ona o to so sola i le mafui e ona po sia le tupo o uta. E fio mai lava i ova logo tua, ma le aupa ia uma whaatasi ma oe. O le wha moe la leo tātou, le tātou te whaatalitali ai. Amene. O le tātou wha moe le awhame. E fio mai e su ma le au a ngelu, ma tangata pa ia, aleluia. E o mai e fesoa soani lona nua e maise o tangata o le lalolangi. Ona ua, wa mata on ta fili sau no ai le pule fasa wa asakangi male. Aleluia. A mata on fasa wa ai sa tani mal perfetta pepelo le lalolangi nei. Ai pe o le fai mai le fio pa ia le tua ma fa lo mai le tua ya te tātou. E ao na tātou talo mo tātou matahala. Tātou sa uni mo tātou ta pena i so stemi mo so se vaenga o lo se fuo mo tātou wola ngā lulua i le tua. Amene. Ona ole fina ngalo le tua. But por kalame le tua ya te tātou. Ina ia awane ia. Ia awane i mau se ola pe mau se se fuo seisi. E alwese. Awane i mau se se fuo stangata. E alwaku se oli pe alwaku whaafanonga. Ai ole mafua anga lea ma le au tū lea ole fina ngalo le tua ya te oema. Ina ia tātou saufa ngā umai le ola ma le manuia o umo le tāpena ina le tua mo i tātou. Amen. Waila le tusia. Le fai mai ele le fai poe wha. Ua fio mai leo le tua e tau ma malo po onu uia ua whaasanga tau ya Israel. Aleluia. E pe ala e fiu ala ia nuu matu nuu e pomu pe ka koi sala elu kaiminge. E le kai o ngā. E le kai o ngā wha umakia aisa. O lai ai le wha amaru malunga le tua i lungo lona nuu. Amene. O lai ele pui puinga ma le ao le tua i lungo lona nuu ono lea. O lana whea ngaingo lona i oi mata. Amene. E le mawhaila o nā ruese pe a fio e sai le tua mai lungo lona nuu. Ona o lana whea ngainga tausipo o lana whea ngainga hosi. O Israel. Aleluia. A ola ina o safai e nupo ma loia Israelu i porkalame le tua ma le mataimi e whapena o no o mai ai le tua i le laulangi le ne. I o nā fio mai lo leo le tua e au malona nu. O malo umala i e whasanga kau ia Israelu ma la tuto mo whai whasioti tangata Israelu ma la ko mo whai e wha umana Israel. O le amatua wha umatia e le tua. Aleluia. Amen. Aisea. Ona ole whaku leo le kuorongo. Amen. Ole fina ngalo leo le tua olona nu. Olona nu e malo lo iai, olona ainga e toma iai, olona ainga e whasoa iai. Amen. Wa mera tu se o elu na sawena, o elu e tolu. Amen. Amen. Yoele, amene, yoele tolu fai kumua, mai fauta mai, o io naso maleta o sanga pe au fafo sia le tawhianga o yuta mai Yerusalema, o te whapotopoto i nainu umalava, o te ave ina i fuai i lātou i vanua i o se fatu, o te whasala i nai lātou ona o lonu, ma lo tofi o Israelu, o e na whata ape ape ina i lātou i nu, ese, o lo whanua foi, na la tau tofia. Amene. Mai vai la e mele fai mai lea kua ia ioi. Amene. E ina le teime to e mai mai e le tua o na tangata le sala lau solo i le lalolaki. Aleluia. Pe for tatum ta upun tatal no e vai aso le ntendei. Aleluia. Ato tatu pule vine on tato i lole wo tau sanga bevela no winga. O toia nga iatu Israelu. Tangata Israel lo sala lau solo i le lolangi toi o te tonu o Israel. E whaatali ai lea fio mai o la lato msia. Whaatali ai lea fio mai o la lato wali. Lea lato te whaatali tali ai. Aleluia. Amene. Ale vaenga le nā pe ona o whasoa ato i atu o le tai au ne mo whailo ato i atu o. Amen. Awa le foi mai lea fio pa ia le tuopo le tusia ale perfetta o Sakaria. E tu ona au al perfect ia e tu ona au fai po fa
e tu ona au i le aso i lungo le mongo o Olive. O loo fea ngai ma Jerusalem mai ngā ngai. E vailu e no fo i le mongo o Olive te tonu i sa e masisifu. O le vanu te le lava, e te atu le tasi tu o le monga i le tu i mātu, ma le tasi ona i tu i le tu i tonga. Ona o toso sola le i le vanu o yo monga, a wae pa ia a sela i le vanu o monga, to te so sola foi. Pe ona o toso sola i le mafui e ona po usia le tupu, o yuta, e a fio mai lava i ova loa tua, ma le aupa ia uma whaatasi ma oi. E a fio mai la le, fio mai le li ma le aupa ia. E a fio mai. Le wha moe nā le whaatali e tātou. Le tātou nau ta inga le nao le whaatali e tātou. O le wha moe foi nā o le kerisano, ma oe le tangata o talia kerisa whai maali iba whaola le soifua mo le tātou ola. O le tātou wha moe nā. Amene, o lea. O le si tianga mo le tātou whaatasi mai Yesu iao. Fio mai Yesu iao ma le aupa ia, mai la tau o loo po sao whanga i le ola e whaavavau. Mai le e whaatasi ma oe le tangata lea e ku mau amo tātou tu mau i le atua. Aleluia. Amene. Amen. Bara whai upuna e, whai upu e onu. E o lava i le aso. E le iai le malama o mea o ngā, a o le pōri uli lapa. A e o mai le aso e tasi lava ia, wa sila fia lava ia opa. E le o le ao, e le o le pō, a e o i le tu waso a fiafi, e malama mai. O le aso fo i alu atuai le vaiola na Jerusalema, o le tasi o na vaenga tafe atu i le sami i se sae, a o le isi o na vaenga tafe atu i le sami i se sifo, o le tausanga vevela ma le tausanga maalili, e fai ai ia mea. Aleluia. Amene. Ia le tua. Au au na tātou whawhitaia le tua. I lona whailoa mai ma lona alofa ia te tātou. E alofa le tua i tangata lae sa ili ma tau ma whai atu ma nauna watu ia te ia. A tātou te talo fo imo tātou whatonga i le tua i mea tātou te momia. E whaali mai ai le tua le mana onga nai te momia. Ai mai sea o mea watutupu ma mea wali ali mai le taimile ne. E hao a ona so ta ia tātou i le tua ia le te tano. Ai sea, e whailoa e le tua mea ia te oipe ai nau nau. E whailoa e le tua mea ia te oipe a whapea o lai o te nau nau. Aleluia. E peila o nai, ia le tātou ta upu tai au le. Amene. Wina, o lesi lea vaenga o le. O lesi lea vaenga o le tātou tāpenanga. Po o lesi lea vaenga o le tātou sauni. Ai mese o le tātou te talo, mo le tātou mātana. Aleluia. Amene. Mo tātou ia i le vaitaimi po le vaitau o le mautonu tangata. Aleluia. Ua fitoso ina fo ila ngona ma na manato tangata i le tele o nei taimi, ma le nei vai taimi wa tato iai i le tele o tali tonunga ese. Amen. Ua whaawinga i e tangata le atua ma ua whapena o na tala noa i tangata e whaawinga se ai le suafo le lii ma mea uanga i mai. Ai awa ia te oe, ona e tu mau ma e tali tonu i le mea wa o inai o e ala le upo le atua. Amen. Lea fo elai mo le mau fo i le apostolo pau. Mai, ai se isi tala inga e se atu le tala inga na mātou tala i atu o Yesu le keriso na maliu, mai antema. Aleluia. Ale fo e mon mau le perfect o le apostolo Ioane, ia tātou tofo ia nganga umape mai le tua i lato. Aleluia. Mai o nganga umai tau tino Yesu na maliu mai ma sau whail whaoletanga i laulangi nei. E mai le tua i lato. Ai o nganga e o mai e le kaukingo mai e le i maliu Yesu le tino nei. E le mai le tua. Le awa e sila i lungo nei penga ta whailangi ma le anga i mai o nei foi suinga wa iei le laulangi nei. Wa mata ona
wa manta na pe wa mata foi le ona fa winga e tangata le tua isi va enga o laulangi nei na fa winga ai le tua o fa winga ai Yesu amen a o le tangata tali tonu ma o le tangata ona o mea i o perfecta pelo i o perfecta ia fa se le fo ia mai ele la ta inga tele ya te tato ia tato fa tete ia ona o le mese se ele finga tano fa se na tangata pe a faia le iso no mara mara anga pe a faia le iso tato mara mara anga pe a fai fo i tato te ele o yeise upo le tua e te wina i tati mo tato awa ele taimi e tofo ina ai oe e fo ele taimi e tofo ina ai ala ele upu lai te wina mo oe fo ele upu lai te mo o itali atu ai fa fita uli ma fatia ta mai o mea ia la fa sanga i matato aleluia ale le ia la ona sa o le fa so songa pe sa o tau fa se ala wa ye ni tato mau wa lava ta pena ma lava sa uni tato ile upu le atu wa itali atu ai aleluia awa pole arta to pesa tato le cristiano ai ale lava le tato mau mo le tato tu mau e fa ngo fia nga li liu le cristiano pe ale mtala amen e mo kwa isia nga li liu le cristiano pe ale matala aleluia e ko kele le au cristiano e fa se inga pe ale tu mau tato le upu mo le fionga le tu pe fo ila o le tato tala noa e mata upu le tai au le aleluia ona lewa a fio mai le tu e so soani lona no ona o le popo nga o Israel o ona po ia o tato ye po to sanga mulile tato te anga ye le o tato ye vai te mi o sengata wa fio mai le o le tu e so soani lona no esia o popo nga tia Israel o le ku e malo ki kele aleluia fa sanga tau malo ya Israel ai na wo le temi o fa tau nui nai por kala me le tua ma fufuanga le tua ona fio mai leo le tua o tau mo Israel amen ia au se fa malo si fo i mo oe tatala noa tu fo i mo oe ma tato o inga le nei tai au o a mai lau ta pen penanga o a mai le tato ta pen penanga aleluia o a mai le tato sa ilinga amen o tato matala e amo tato talo aleluia o va polar ka ko cristiano por ele la palo tato cristiano tato fita ya e ma fa fita uli o anga mai aleluia ai mo mi o tato matala mo tato talo aleluia ma tasi mo tato abre so tato tamile upu le tua fa loto tele nai tato o ai pe ai ma ngai er kemi ngai le solo le leia me o mar kemi ngai aleluia le foi a se kia mer temine ila oi ai ma ai a o na luluina le tangata fa tu a o na luluina i tato le te me o mai ai to foga ma fa so songa ya te tato o i tonu ai lo ai cristiano moni mar cristiano fa maus aleluia amen o i tato te lo ai cristiano lo tu mau ma pipi mau o lo tu mau ma fa moe i le tua aleluia o ai le o le afo ile tele o me tato te ia aleluia ai o a ona tato fa moe mo tato fa la lango le taita inga le manno le nga pa i o le tu amen aleluia sauni mo tato tapena te talo mai o tato tuina tu ile tu me o lo fa pena ona tato ui ai le vai tau po le tau vai temile ne awai le fai ngofie ele fai ngofie le tato savalinga ele fai ngofie e iei fa fita uli, iei fa te ata mai, e fo i mefta ia i matato.
ai o a mea i o loa ngai mai. A lava tā pena ma lava sauni i tātou e ala ilo tātou wa. E ala ilo tātou facing o mea i o i ke miringi. Amen. Pero po Yesu na fai i ono so. Aleluia. Amen. Ai tu Yesu e maliu. Alu Yesu te talo. Fo i mai Yesu lai moe lau so. Tala wai mara malama iai. Tala wa tātou mara malama iai. Fa mai Yesu. Le mawhai antou matala fatasi mau se tu postas. Ia mai Peteru. Le li manga o ele loko ar kingo vai vai. Ele taimi e. Ioi. Ele taimi e vai vai ai o tātou tino. Ele taimi o tātou au te tai. Aleluia. Ai o le taimi le nā o lo whape nā o nā ngai mai ai le ti apolo po a ngai mai ai le fili e sau e tau mawhai attack tātou. Pe a tātou lea. Tātou le matala. Au te whātou tu ui lo i lo tātou vai vai. O ne whātou tu ui lo tātou le lava vā. Aleluia. Tātou ngasea i lunga o le tu. Aleluia. Hafo i mea o mai i tau wawa i na tātou le mawhai o na whai. Ka ko pana lasia i lunga a o le tu. Amen. Aleluia. Mai ata vita. E hi siliang o pa uaku i o a o le tua. A wai loa le leia ta vita o a o le tua o a o mawhanwhana ma o a o lofa. O le ale vai vai ma le tau mawhai o le tangata. E pio la ele akua. A koe whakura i ele akua i lupa. Aleluia. Ai aka ko pa ui limo tangata. Ia e ke me ora e ke me oki e kanga. Ai awa na tātou tu i le tua mea. Tātou whātonga i le tua mea lo tātou iai teimile nei. Ma le tātou sāwalinga o ia lava na te whaatonu tonu for a winner la tātou whainga malanga. Leise mea whingata i le tua. Ia lava o le tua o le ou le mana ma le pule. O ia lava o le tua le ou le malosi ma lava. Na te fiu mai, na te whamalosia i tātou, o ai se ua vai vai, whamalosia le tu. Amene, o ai se ua whape ngāo ngā kau musu, o lo iai le nganga pa i o le tu e musu musu ina oi. Amalosi. Amalosi mai. Tau mo whai mai. Aleluia. Aua tātou te whawai vai, koi ki a kingi re kako sawaringa. Toi titi a o le tātou tau fituringa. Al whamalosi a te oe i a tātou whamalosi. Amen. E tātou whatamtane. Amen. Whai mea le upu a le atua na whai a Iosua. Uotila o no mose. Amen. Ai tūla i mai o Iosua. Sau e kai ka eringu. Ma mele le tua ia Iosua, awa ke wa ailo kuka makau, awa ke wa ailo tūtau o wawale, pau ale meolo wa ai sao mai a kia o mai safari mai. Amen. Ai sea, e sila fia le e le akua, e le ola Iosua le kulea, e le ola Iosua le kulea, ai ngā le wa ai sao il mea le finga ngalo ai le tua mo kako. Amen. Aleluia. Foi meio tātou sava vali i le ala tanu i o tātou luma, ma i o tātou wawa ai atu ia Yesu o le na whasa te roina. Na whatau wa ai a te ia le maa ono ole oli oli sa i ona lunga. Aleluia. Amen. Me lo i ele aupa i o lo maka maka mai a kako. Au a ngelu mai la ko o lai pio mai, lai tia mai. A malosi. A malosi. Amen. Level au mai, malosi mai ana. Malosi mai Mike. Malosi mai a ingo le tua. Au o le fa vai mai. Amen. Mai au o le fa vai vai le filinga. Ia malosi loto. Amen. Filinga i mere lei, filinga i le upo le tua tātou filinga. E fa pena ona tātou tau aveina le mau ia ke rusi. O ke fa fiki.
Amen, feale me ke mori mau e ono mau e Yesu afa pea lo ke miale ma lo te mile ai. Ya. Tato te le lopo le ale te mi tangata. Ale lei au na tato mori mau mo tato ta la il fine ngaro le tu ai mes. I tato ta pena i te mi uma maso uma lo se fua mo lo tato ora. Ka penga so skin. Alleluia. Te pena o tato ainga, te pena o tato loto e fane. Ono leo tato iai te mine nei, po le vai tau le nei o tato iai, e leo toi fai ngofie aso nei. Amene, leo toi fai ngofie. Ai wana o le ke siano tu maua ma le wha maoni ma lona wha ato tua i le tu. E le mawhaila o na malue lua esa, wa e tu mau. Kako ku mau. Kako pipi mau. Wa o ia lava o le atua na te whesoa soani ina i tātou i mea umma tātou tia. Aleluia. O ane o tātou whaawai vai. Po le ale tū langa e tātou te angai ai i le o langa ma le tātou o angai tātou sawa le wadi atu angai luma. Ma le tātou angai atu i mea i o wa umona whaata oto mai e le atua. Awa tātou te whaawai vai. Aleluia. Pe tātou te watu e a o le arwhina ngaro le tu e lo soi fua mara wora. O le tātou koni nā po le tātou wala wina nā. Amene. Ave o tātou wola moleli. Ave lo wola moleli. Ave o tātou wola moleli. Aisea. Ave o tātou wola moleli. E koi maua. E koi maua le si o la fau ma le si o la matango fie. Ai ama maua ka ko wola i le laulaki. Wana o le afia ma se oli e wha waulai, wha kali mai mo kako. Amen. Tātou te talo mo tātou matala. Te talo mo tātou ainga. Te talo mo tātou whanau. Aleluia. Mana tua lau whanau, mana tua tātou ainga. Yaso uma. Tātou whanau tono a onga ese melai oi kukongo a onga ese uma kari kongunga le kukongo whare onga. Ai o tātou te talo mutu inatu nea tātou whanau i maru pui pui ma ia si o mia le mana le toto ke riso. Ina i awane i einin i o mainka mikiwa maingisi mawhaufonga le me kukongo o lako wō ma meolo iai. Aleluia. Amene. Ai aona tātou tā pena ma sauni, ma tāla, ma tatalo. Aleluia. Whamalosi mo oe tai aone. Whamalosi. Tu mau. Pi mau. Awane o tātou soro muringo fie. Aleluia. Awane o tātou whawai vai ngo fie. Ahalu tau ma meo o tau a whaale nganga ma tau a loa ngai mai a tātou. I o tātou tau a le tau e nei a tātou manu malo. Aisea, o lo ia te oe le manu malo, lo ia te au le manu malo, ono e. Ono o ke miso ma manu malo. Manu malo a ia inao Yesu le o tātou manu malo e. Manu malo le o fo ina te ia te oe, fo ina mai a te au le manu malo le, o ma tātou manu malo mai ai, i mea uma o tātou iai. Aleluia. Amen. Wala me fetule ni mai. Bale sau fo e li o le neila lo langi e wha lave mai. Amene. O mea lo wha penao na ngai mai. Ia eiloa. O lo ia le atua wha atasi ma oi so se mea. E ala i le mana o lo na nganga pa ia. E musu ina i tātou i mea umma tātou tia. Aleluia. Aleluia. A whapea foi wa e tau soromuri. Tu e whamalosi mai. Tu e nau mai. O ia lava o le atua na te le tu lia i tātou. O le ale kai mi kako ki o aku. O lo fola pea a o le atua malo tu mau pea le ava noa mo i tātou. Ai vai ngai ke o kwai. Aleluia. O foi te whaatali te muri. O le taimi ale nei o lo wala au mai e Yesu i ki sau.
O le taimea ne tātou te o ai o lai whaatali mai Iesu mo tātou. Ma o ia lava o le tua alofa ma le atua alofa muti muti vale. Amen. Aleluia. Lo whaatali mai le atua mo oi. Lo whaatali mai le atua mo tātou. E le tulia e le atua e tātou. Amene. O le ale temi tātou te fo'i atua i ante ia. Le ale temi tātou te wha mauara roai mo tātou wha pe atu le tua wo se wo wangsala wo wha le tonu wha mule mole wha manganoa. Amene. E toi apa mai ale atua ma toi wha tu lai oe. E apa mai le tua ma toi wha tu lai tātou. Aleluia. E a tātou talia ke riso e whai maali ma whaola ilo soi fua mo lo tātou wola. Wa tātou talia Iesu mo tātou ulu whale atu ilona mamalu. Ele koe mga kua ele kua kako leanga i kua ngā esia ona ua whaafo wina i tātou e ale le tātou wha ulu whale ina o Iesu ilo loto ilo fina ngalo malok tangata. O le naunota inga na o le tua mo tātou. O le wha moe foi na o le tua mo oi mao. Awal sili pe e sealme na laina maliu ke riso. Na maliu Iesu ina i saufanga umata atu ina manuia maleola e wha vau. Amene. Aleluia. O le whaalatanga la o le whaalatanga mole la lolangi ato. O ai ala e whaatua tua matalia ke riso. A vatu iei le manuia ina i ta ua iwa whanau po le atalii po le afafine o le tu. Aleluia. Amen. Au ida pe ono tata note ya te onta ame. Ile sawa yo le tua au malona nu. Pole afio mai yo le tua e fape nao ni au ma Israel. Ona le tato te fai tau le upo le tua ma tato falungo longo iai le upo le tua. Ile fai upo la na e ono fai mai. E o lava ile aso. E le iai le malama o mea o ngā au le pōri uri lava. Ai o mai le aso, e tasi lava ia. E le koe iai la se isi me kupu. Peo le mele la ka ko saungi o kunge iai. I le wha masingonga le akua ma le afi ma kena e wha alama. Peo le wha fonga mai le fionga le atua. Peo le tusi le asaka ria le te whaita wina. Te whai mai, o le aso le atua e le eise malama lama. Amene. O le aso foi la lea foi me mo ele toa ele lava lava e mo ele ko ele se ie. O ai ala tangata le fia koa ma fio lo vale solo. Ma karikali la le aso le ie fio mai e la Iesu. Pe ke koa ia la se ie. Ma yo ko le aso le mo ele toa le lava lava e vala a wai tangata i monga ma papa ma fuli mai. Se tanu mi ai ma to mai sia. Wala ngona le masias. Aleluia. Amene. Alele foi mai ai. Amene. Ai o me le aso e tasi lava ia. Ele ko ia la seisi aso. Pe o le aso le kako ke famo le kako ke aga ko iai. O le aso le fam sinonga. Le aso tele o le li. O ila ka lenga ngau le aso kele o le li. Makako ngau le aso kele o le li. Ka penga ma sa ungi ia le aso kele o le li. Tato sauni mo tato kapika penga ile aso kele o leli. Aisea, ele fai ngo fie le aso le ala o mai. O le aso le o le a o mai whako aka koi loa ia i mor ka ngaka ele whaalongo ma le uska i ka fai ka. E fiula koe wala waku le ali ie ngo whaia wa venga i lo suafa na o perfetane i lo bingoa. Lo whatutu te moni na o ma Yesu ke le lo o e amio le o ile peisa nga ye fa punga le o ka ko le o kersiano. Amen. Aleluia, ma fu mai fea. Mai o to o e amio le nga e ke no oi. O le ale me alofa le tua watu ya te oi. O le ale me alofa le tua wa mai te. Ele koe ave se le kule me alofa nga mai a kako. Ai fa pega ko ke amio le nga e ke alu e se oni marau me alofa nga.
Amen. E kako ke o se oni mo kako me alofa nga. O fena yele ti Apollo, sa yai sa kangi poru si felo lumar mamanu le tua. Na fa ingoye na fa na yele fa penga o sat o su si felo. O ia le ke rupi fa manu. Nga ola ke minga kuli mai ele ko. Ele ya ve se ele ko le fa unga le sai lungor. Le angelu le. Menga la sa o ya le angelu le ma vai le kasio vai kolu angelu ngai le langi le wa mai la langi nge. Nga le ke vai ele fai solo ya me sa kangi ke minge. E fa tupu fa sa kangi ni va veka. Amede. Alleluia. Ai ole me alofa le tangata e ave e fa me alofa inga i ele kua. Ai a mi ole anga le kangaka. E se sori e le anu la le ola e fa mavau. E alo e se honi maranga me alofa. Alleluia. Pe ole tala le masani no fa mtala inatu tangata na ave le lanki. Fa mta mata Yesu. Alleluia. Ai o aku vai o kenge le o kakalenga o ma Yesu ola e loka ma fa finge le kongo le pa o mea le. Al finge le ko akele o kakanga li liwa ia Yesu le langi. O finge le ngama ko ai pau ala ngala unga le langi ao ye le langi. Fa ola ina tanga te to tele. Ye le fa malo longa. Amen. Fa malo lo kangaka. Alleluia. Tali mana o tangata. Amen. A vesili aku kangaka le Yesu. Se ara me o lo kan finge le ko akele o kakanga li liwa. A fe mai wala nga lokal finge le ole loko le fa mangano. Vai la yen makau kieke. Amene. Ole ala la me alofa para me alofa le yen temine. Ai ata to wa mi ole anga mo ta to le fa yer fina ngalo le tu ma me wa mai le tu. Fa nga ala me alofa ke mingi. Ai ke le arula le langi mo me alofa e ko fusa o se oli makako se oli makako me alofa. Alleluia. Ole ana me na o ile tu. Fa ma mau ta to wora. Fa ma mau ta to wolanga. Fa ma mau ta to wolanga tu wai. Sui o ta to wolanga fo. Fa fenga sui la poskolo po. Amen. Ma sui mai ia saulo ia pogo. Ma foi fea. Ona ua ia talia ina ke riselo na loto. Ua fou mea uma ia keia. Awa e fai tau mo le mauri tangata ni. O i ole iutaia, o i ole kusi upu, o i ole tangata kausi kula fongo, e maua lunga, e ke leki ke lia kau inga. Aina ua pai ai le nganga pa i ole tua, pa ua suia e le tua le mafafau. Amene. Ki ai uma e pauro mengi. Me ua lea o ngane, me uma ua tota, me uma e tau ina ua o maua ke wiso. Alleluia. Amen. E au tātou tā pena mo tātou sauni ai tūlanga ia. Po le ala whaonga ino i tātou e ala i mea alofo ina mai e le tua. E whaonga kako. Amen. Ai a ole ke me ke maliu ai mo woki. Kako ke le ola le langi kako mea alofo. No. E le korifai kako le langi kako mea alofo. E kako ke sauwhanga i le ola e whaavavau ma le manguia e whaavavau. Ina ua tātou ta lia ke riso. E fai maali i ma whaaola i loso i fua mara ola. O le fai kokoa lea i le ola e whaavavau. Sala mō mai mea leanga. Fulitua mai leanga sala. O a mea sa tātou ui ai ma whapena ona tātou se mo tātou toi laloi. Ko e fōk wa ise kai au fōk. Toi whauru whale Yesu i rofina ngalo mo tātou loto. Ona tātou sa whangaro la ia le fai toa lea. Mana manuia lea wa umone tāpena ina Yesu mo i tātou. Alleluia. Te talo mantana. Tāpena masauni. Marakalaka mailedi. Amen. Alleluia. Le to yesi taimi. Leia tu o tātou wola, tu uloso i fua i le li, tu o tātou wola i le tua. O le ale rangi a le koe au ke le lopo. O le si kasi mingu ke le, po le si rua mingu ke le iluma ngā i aku ngei. Ia. Ai le whaia se tātou filfilinga. Ia le mea sa o ala i le okaku. O no le whaiwhai me le fionga le tua le ioane. A o ena talia o ia ma whātou tua nuna suafa. A wako ele a manuia. Ele o whanga umala le akua le leo no. Amen. Na maliu ke riso mo le tongi ola ino le lalurangi akua.
ai le fanga uma le ku le la a le fa ka wa na o ena talia o ia e kele la o kersiamo ai kalia Yesu e ala na tatou talia e ala ka ko makana i mea ka ko kalia le fa o tanga talia Yesu fa o fale Yesu i lo loto ma lo loto amen yo na tatou ma wa lola ia leo le sa o tonga ma tatou ulu fale atu ai le manuia o mo ta pena ina le atu mo tatou aleluia amen ai awa na fa mana tu bera tatou por kalame ya te oe me tatou netaya maso uma le tatou por kalame ia tatou mataala mo tatou te talo sauni mo tatou ta pena awa tatou te leilo te me fio mai ai le atali o tangata upo ale fio pa ia le tua mu ia le tai ia le au auna saul matai o lo fa peonga o fai la au mai ale li le tatou te ngā lue na se ngā lue ngo tofi e tatou ngā lue ma le wha maon tu ato iai lo loto tatou ngā lue o le alto e ngā lue ngā tatou te ngā lue ka ko ngā lue pe la ka ko ke whaia i le tua ameni lo tatou wala wina mo lo tatou tofinga ia fa pe na o tatou ngā lue tu sama le wala au wala wina i tatou e leli ameni sa oni mta pena talo fo i mamatala awa tatou te le loa le te mesa o le sikianga ka ko le loa ka mesa le sikianga ale wala kalaka amen amen ia e tatou no fo uta mo tatou no fo matala ia ka ko le loa se mea inga le anga le sa sikianga o fa finge mar kamaki ai le alu or kama ala nga fo ia alu kama ia ai ngo for kinga mo kamaki ala nga fo yo kamaki ai ngo fo ma o se kala whangongo kele. Amene. Ai le lei au na tato sauni ma ta pena i teimi uma. O le ale teimi e sau wairi si tianga po le wala ua le atua ia tato. A la ua kako ka penga mo tato sauni. Aleluia. Amen. So sanina mo tato. A me se fuel tato a inga ne netai au. Ia whaianga luenga ma ia whapena o na kongeki a kako i le atua. Ia po le afo ile fetalai mai le tua i lo fina ngalo mo tatou loto ina ia fa pena ona fa tau no ina tatou ti tau ti nga mai ia ka ko ki au ka ko ki nga le fia se fu tau sanga ngi ka ko lo loku ka ko woi pa postari ma ka ko woi ku sei ayo o le kai me sa ori si ki amo ka ko leo ayo fo le kai me e la mai e ku si ko figa po le ku siro wale o yeso ka ko ingo e kongor kusilo o la ala kali o mea lusi a ko alo ka ko a ka ko lusi a ko alo ka ko lo ka ko ngal lue a me ma fo mai fe ono wale se manta la mas talo ya ti tato o tato le fa auto to fo i me a on tato ngal lue fa tasi male atua a me tato tele mala mai tato fa i loi le atua on fai loa mai leo le tua ya te tātou mea ona tātou fai. Aleluia. Ngā aso kako ke o aku ai, ia, ke fiu e lau wako o ngaruenga i lumo Yesu, ka serkala Yesu ke le ilo, ma fo me fea. Ia le leia kako o amiu. Amen. Ia tātou wha maoni o tātou tiuti. Ai mesera ngā ruenga o te tofi e tātou e leri. Aleluia. Ia o se wha malosina mo tātou ainga netai au, anga le foi le tua e fo fonga por kalame fa un neva yaso ia tatou anga ia to e fo mo le ista ia po le aso maliu mo nama sin fo ia mo le fa mana tuina o le maliu Yesu e ala lava i lona finanga lo lofa i le langi ina i ola o e ola o ia tatou sa fanga i le ola ma le manuia e fa va tama ma to fa fta ia o neta ia yo mo por kalame ala au fa manuia i lo ainga le neta ia so soni na fo ia le mana lo nganga pa ia i mato uma o mato fuanga o mato por kalame le tutu ina te at oe talo fo mo mato matala te pena ma sauni mato awa ina i o mato i loa o mato no fo malama i le taimi e fa pena ona e fio mai ai o mato le ia fa manuia la o fio le aingo keriso fa manuia le to le tino keriso fa manuia lunga le ala leo lo mato tamai
ai fo ia to le inga ia to e te ma o ai seo pa pe nau te talo no loto le nei tai au ma le nei aso a noa ma tu inatu ia to e te lia o ia sue fai maali ma faolo ilo nola talo ia ia ilo wanga le lei no mato tu ma manuia o ilo mato le ie ono lo suafa Yesu amene mene ia manuia tele le nei vai aso ono lo suafa Yesu amen. To God be the glory forever and ever. Amen.